の引きこもりYummy, yummy, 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 yum. Oh, I have things to have to share about music things. I purchased this Bose speaker. It's called SoundLink Mini. It's good for Ferrari. Just connect with your phone through the Bluetooth, and the sound is enough. Yeah, I want to share you the sound quality, but we have problem about the lights, the music lights, so I can't. When I am in my place, I usually listening to music through the Spotify orパンドラ and Amazon Music and Apple Music. Then I try to listen the music when I am driving in a Ferrari, but my Ferrari is so old model, so audio also old, so I cannot listen the music as good sounds, good quality music in my Ferrari. So I decide and try to listen to good music through the Bluetooth audio. Bose SoundLink Mini. It's called Bluetooth speaker. So I can connect, you can connect with the Bluetooth between your smartphone to this speaker. 普段家にいるとき、様々なミュージックアプリで音楽を聴いてます。その音楽を車に持ち込みたい。かつ、フェラーリの電気系統をあまりいじりたくない。フェラーリのバッテリーから何かに電源を供給したくないっていうのがあって、外付けの独立したスピーカーを選びたいということで、このサウンドリンクミニ2を買いました。で、このサウンドリンクミニ2を購入して使うとどうなるかっていうと、普段スマホで聴いている音楽を Bluetooth を経由して直接コネクトすることができる。つまり、フェラーリの電気系統を全くいじらなくても普段使っている Apple ミュージック、アマゾンミュージック、パンドラ、スポティファイを直接このスピーカーを通して聞くことができる。ということで、このサウンドリンクミニの接続をしてみたいと思います。Battery 100%.はい、それではサウンドリンクミニスペシャルエディションチェックしてみたいと思います。サウンドリンクミニの電源を入れます。今エンジンがかかっている状態です。Battery 80%. Connected to Josh from PA.
That is why I playもうちょっと上げてみようか。Turn on, turn on. How's it? How's it? Like this. Since I can feel good sounds, engine exhaust, and music, not that bad. I highly recommend to use SoundLink Mini for Ferrari without electric construction. Why don't you buy my beautiful dry-fly? Don't be shy, baby, come to the surface. Why don't you buy my beautiful dry-fly? Don't be shy, baby.